Cuando el llano queda solo y la luna empieza a temblar, un silbido cruza el monte, nadie debe contestar. Escuchen bien esta historia del hijo sin corazón que nació entre polvo y cantina, con capricho y maldición. Le cumplían cada antojo, nadie le enseñó perdón, y por los caminos del llano lo llamaron el Silbón. Pidió entrañas de venado con rabia sobre el fogón. Su padre salió a buscarlas bajo un cielo sin color, pero volvió con las manos vacías de sol y sudor. Y el muchacho ciego de ira apagó su propia voz. La sabana se quedó muda, la casa oló a perdición. La madre miró la olla y entendió la traición. Si suena lejos, cerca está. Si suena cerca, lejos va. No silbes nunca en la oscuridad, que el saco de huesos te puede escuchar. Lejos, lejos, ya viene detrás. Cerca, cerca, quizás se irá. Llano bendito, guárdame el alma, que el Silbón cuenta y no sabe parar. Dicen que llevó a la mesa lo que nunca debió llevar. La madre gritó en la noche cuando supo la verdad. El abuelo alzó la furia, lo amarró sin compasión, y entre ají, látigo y lágrimas le sembró la maldición. Cargará los huesos tuyos, los de tu padre también, y hasta que se acabe el mundo no tendrás casa ni bien. Dos perros fueron soltados tras su sombra criminal, y desde entonces los teme cuando empiezan a ladrar. Desde Portuguesa a los ríos y hasta el meta sin final, su leyenda cruza fronteras como polvo en vendaval. No es cuento para reírse ni juego para asustar, es aviso de los viejos cuando la noche hace callar. Shh, no golpee la puerta, no preguntes quién pasó. Si escuchas huesos cayendo, no mires hacia el fogón. Do, re, mi, fa, sol, la, si. Si lo oyes lejos, reza por ti. Anda flaco como sombra, con sombrero y sequedad, por caminos de borrachos, por la culpa familiar. Se sienta frente a las casas a contar lo que cargó. Si nadie escucha sus huesos, amanece otro dolor. Y si un perro rompe el miedo con ladrido celestial, el condenado retrocede sin poderse acercar. Pero al hombre de mala vida, al que burla el hogar, le silba sobre la nuca como juicio del lugar. Si suena lejos, cerca está. Si suena cerca, lejos va. No silbes nunca en la oscuridad,
razón, porque hay hijos que se pierden cuando nadie dice no. Y en las noches de los llanos, si el viento empieza a silbar, cierra la puerta despacio, no lo invites a pasar, ni lo nombres jamás al pasar. Hola, ¿cómo están? Quería agradecerles por llegar hasta aquí. La verdad, pues, este es un proyecto que tengo hace mucho tiempo, hace muchos años, y por fin veo una luz en la oscuridad de todo esto, de mi trabajo, del trabajo que he hecho. Y bueno, es una mezcla de muchas cosas que la verdad quería traerles y mostrarles. Muchas gracias por llegar hasta aquí y escuchar mis palabras. Nos veremos en una próxima y gracias por todo. Hasta luego.